បាទគ្រប់ជំរាបសួរដល់បងប្អូនប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងតែទស្សនានៅខ្សែវីដេអូមួយនេះបាទនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទក៏មានឱកាសរៀបចំជាខ្សែវីដេអូផ្ដល់ជាចំណេះដឹងផ្នែកខាងប្រព័ន្ធផ្ដល់ប្រាក់ចំណេញរបស់ក្រុមហ៊ុន Walton បាទនេះគឺជាការិយាល័យធំនៅខាងប្រទេសម៉ាឡេស៊ីបាទហើយលោកដាតុអ៊ីស្មែលជាអានីដែលជាតាកែធំរួមជាមួយនឹងប្រពន្ធប្រកាសឈ្មោះដាទីនណូហ្សាហេរ៉ាបាទណូហ្សាហេរ៉ាឈ្មោះគាត់ណាបាទអញ្ចឹងគាត់បានបង្កើតក្រុមហ៊ុនហ្នឹងនៅឆ្នាំ 2018 យើងមើលទៅរយៈពេលមកដល់ពេលនេះវា5ឆ្នាំហើយបាទ5ឆ្នាំហើយបាទក្រុមហ៊ុន Walton បានបង្កើតបាទសាខារបស់ខ្លួននៅ8ប្រទេសបាទក្រៅពីម៉ាឡេហ្នឹងរួមទាំងម៉ាឡេហ្នឹង 8 ប្រទេសបាទ 7 ប្រទេសក្រៅពីម៉ាឡេហើយឈានប្រកាសបើកតទៀតតាមដែលខ្ញុំដឹងហ្នឹងគឺថាវៀតណាមគេបានរៀបចំការិយាល័យហ្នឹងរួចហើយ បាទអញ្ចឹងគឺឃើញថានេះគឺជាការរីកចម្រើនរបស់ Walton ហើយក៏ងាយស្រួលសម្រាប់បងប្អូនដែលមានចំណាប់ចាប់អារម្មណ៍នៅក្នុងការសហការជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន Walton បាទ Walton ទីស្នាក់ការធំនៅប្រទេសម៉ាឡេហើយមានសាខាចែកចាយបន្តទៀតមាននៅកម្ពុជាយើងមាននៅខាងឥណ្ឌូនេស៊ីមាននៅខាងសិង្ហបុរីមាននៅខាងប៊្រុយណេ មាននៅខាងឡាវមាននៅខាងថៃនៅខាងឥណ្ឌាបាទច្រើនអញ្ចឹងច្រើនណាបងប្អូនបាទរួមជាមួយនឹងវៀតណាមនេះគេរៀបចំហើយរួចស្រេចហើយមិញខ្ញុំបាទបានឃើញការិយាល័យនៅខាងវៀតណាមរួចហើយបាទអញ្ចឹងមិនយូរមិនឆាប់យើងអាចដំណើរការបាននៅទីនោះបាទបងប្អូនដែលបាទឃើញថាជាឱកាសល្អ complete ណាសហការជាមួយ Walton ហើយម្យ៉ាងទៀតផ្ដល់ផលប្រាក់ចំណេញគឺផ្ដល់ច្រើនណាឥឡូវខ្ញុំបាទសូមធ្វើការបង្ហាញជូន បាទក្រុមហ៊ុនមានផលិតផលល្អល្អជាពិសេសផលិតផលដែលប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃបាទផលិតផលប្រើប្រាស់ប្រចាំថ្ងៃនេះសំខាន់ណាបងប្អូនមនុស្សប្រើហើយប្រើទៀតប្រើហើយប្រើទៀតជាពិសេសកាហ្វេហើយនឹងតែណាកាហ្វេ V cafe ហើយនឹង Black Tea ហើយនឹងផលិតផលល្អល្អច្រើនបងប្អូនអាចសិក្សាពីផលិតផលខ្ញុំបាទនឹងរៀបចំជាខ្សែវីដេអូបន្ថែម បាទប៉ុន្តែថ្ងៃនេះយើងនិយាយពីឱកាសរកប្រាក់ចំណូលបាទរកប្រាក់ចំណូលជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុន Walton ណាបាទប្រព័ន្ធផ្ដល់ប្រាក់ចំណេញបាទប្រព័ន្ធផ្ដល់ប្រាក់ចំណេញហ្នឹងយើងមានឥឡូវយើងក៏លើកមើលប្រព័ន្ធផ្ដល់ប្រាក់ចំណេញបាទក្រុមហ៊ុន Walton ផ្ដល់ប្រាក់ចំណេញហ្នឹងគឺទី1យើងហៅថា retail profit បាទយើងបកប្រែខ្មែរថាប្រាក់ចំណេញ ណ៎លក់ឲ្យអតិថិជនឬក៏ហៅថាប្រាក់ចំណេញលក់រាយអាហ្នឹងប្រព័ន្ធណ៎ប្រាក់ចំណេញទី1ណ៎លក់រាយឃើញទេអ្ហ៎ទី2គឺយើងមានប្រាក់ចំណេញមួយទៀតហៅថា referral commission ក៏បានឬក៏ sponsor commission ក៏បានណ៎ប្រាក់ចំណេញពីណែនាំផ្ទាល់ណ៎ខ្ញុំបាទនឹងធ្វើការលំអិតមួយមួយនៅក្នុងចំណុចមួយមួយនៅខាងក្រោម បាទចំណុចទី 3 គឺយើងមានប្រាក់ចំណេញមួយទៀតហៅថា group sale bonus ឬក៏ group sale commission ហ្នឹងឬក៏ pairing ហៅមួយណាក៏បានដែរបាទប្រាក់ចំណេញចាប់គូបាទប្រាក់ចំណេញចាប់គូណាប្រាក់ចំណេញមួយទៀតហៅថា reward point បាទប្រាក់ចំណេញឲ្យជាពិន្ទុណាសម្រាប់លើកទឹកចិត្តពិន្ទុហ្នឹងទៅលុយពិន្ទុហ្នឹងអាចយកទៅចាយជាលុយ ណាអាចយកដូរទៅជាលុយអាចទិញរបស់របរអីតាមក្រុមហ៊ុនធ្វើការណែនាំអញ្ចឹងប្រាក់ចំណេញរបស់ក្រុមហ៊ុន Walton នេះគឺថាក្រុមហ៊ុនឲ្យ 4 ចំណុចតែ 4 ចំណុចហ្នឹងគឺធំហើយសាមញ្ញអត់ពិបាកស្មុគស្មាញទេស្រួលឡាតែខ្ញុំថាស្រួលស្រួលហើយមិនពិបាកទេបងប្អូនណាឥឡូវយើងក៏លើកមើលប្រាក់ចំណេញមួយមួយបាទ ឥឡូវយើងមុននឹងចូលទៅដល់ប្រាក់ចំណេញហ្នឹងក៏ត្រូវក៏លើកមើលកញ្ចប់សិនដែរបាទ ព្រោះដើម្បីយើងជ្រើសរើសចូលជាតំណាងចែកចាយរបស់ក្រុមហ៊ុនបាទអញ្ចឹងយើងអាចជ្រើសរើសកញ្ចប់ទី1យើងហៅជាភាសាអង់គ្លេសថា basic
nè bài dịch cái chọc tí mùi nâng hay bên miền pi rối hà sắp bình tụ nè vì miền bình tụ khăn ông mà cái chọc nâng vì miền bình tụ bỏ về đại dương ai châu ba nâng dạng tích có cái chọc bài dịch nâng đài nè nâng chọc tí mùi cái chọc tí pi dương hào thật standard và standard đấy cứ pram rồi bình tụ cái chọc tí pi nè dương hào chọc tí pi chẳng có bán rư hào thật standard chẳng có bán nè và bọn bọn phụ phụ khắc có con mình chế vì sao ông lấy chẳng riêng và bà hào và nè dạng nào cả đói dân hào ta cái chọc thì mùi thì pi ấy chẳng có bán này và nè bà hào tam thì sao bỏ tìm bóng vì nghe bộ bà trâu bỏ kê nè bà dịch cái chọc bà dịch nó pi rồi hà sấp cái chọc standard nó pram rồi cái chọc mùi tiết hào cái chọc thì bay nó cứ super và super super nó cứ cái chọc này miên chùm đôn bình tụ một quán pram rồi bình tụ một quán pram rồi CV anh chẳng bây giờ bộ cái chọc mùi mùi tức về mình bộ mùi cái chọc và một quán pram rồi CV đến bộ mùi cái chọc nè họ cái chọc mùi tiếp cái chọc thông một hot cái hào tập premium premium này bộ cái chọc mùi mùi và đọc cái chọc ok đấy và chẳng chẳng cái chọc nó cứ về mình buôn cái chọc nó bằng bằng bốn chân vô mùi na của bạn cái nông ca chù chia đầm nàng nó dừng thử tinh cái chọc nà mùi nên nó không chùm nông cái chọc tiền buồn nâng hay cái chọc mùi à tôi bằng phát nó cứ thật basic nâng hay bởi tọa màu miền là standard bởi tọa màu miền là super bởi tọa màu miền là premium hay xùm nua xua tha cho dương tinh à tôi hay chăm upgrade à thông bán ấy bàn nế dương tinh à tôi nâng họ đọc về cái đó dương tinh hay mà tôi nhằm mùi tiết là standard này cái ở miền cạc châu lấy đó bà này thật tình muốn tình tình nhà à, bề dịch nè nè tình nhà bề dịch nè đầu tiên dương thử cả tình cáo tình bề dịch mùi chết là standard standard nó như chăng đây Obama thả lấy dương bên standard pi cái chọc ạ ở dương tinh time group chùm luôn ngày cáo chìa bộ của châu khởi này tới rồi hốt cho đón của mùi cái chọc là super họ chanh bị super tốt chìa time chăng tới nó group nó đọc hào thập premium và nè khá kê mình chọn thử chẳng kì miền là tập tinh nhảy đọc cái chọc premium đúng không vẫn xùm nô xua thật khóc nê dạng nà rồi viên cái chọc basic standard super nâng premium nâu khá nông ca tự tu lập hồ chùm nành vì bà cót chìa miền ná bà cót chìa miền ơi thôi mà đã cái chọc tốt vì bà chùm nành xinh cái chọc thống vì bà chùm nành xinh ná nâng về chẳng ấy nâng bóng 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 ai dùl và hãy chạm mơ tạm cái đó thì bạn đừng thua cả thả thì bài mùi mùi ở bọn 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 dựa và ở lớn đến dân châu tạo đo prạc chẩm đánh retail profit dân hào thật prạc chẩm đánh lụ riêng nế lụ riêng nế dân hào thành chẳng á đó và lớn dân mơ mơ à lụ riêng nó lụ biệt mạch và đi ô tiê hoa cà phê mà bỏ ọp cà phê mà bỏ ốp này bởi dân kịch đầm lây để dân chia đầm nàng chai chai rồi có chia sầm mái chất nắng đầm lây với ta đập bấy cho chất sầm pram tì và mà bỏ ốp nắng đập bấy cho chất sầm pram tì thế thế sầm ép nẹ để ốp chôl chia đầm nàng dân bánh đắng ấy đó mà chôl chia đầm nàng bà này thay dân thật tinh cái chọc mà cái chọc nắng và mà cái chọc nắng về miến ấy luôn xong bây giờ cà phê ấy mà cái chọc bỏ về mình nắng á vì miền đọc pi bỏ ốp nó tầm lây với mà rồi hốc bầm bay và chắc bởi dân vô mà chạy máu mà bỏ ốp tay đọc bay đồ lá cho chất tập rạm bánh tết xâm rạp nè để ốp chù tì và ốp chù chia đầm nang chạy trái cứ cơm hút đầm râu lụa một phây đồ lá và lụa ta ối nè để mình mến chù chia đầm nang chạy trái ở tệ thì chôn phò mà đà nếu mà bỏ ốp một phây đồ lá nhưng chắc nó không nóng cứ dân trần đánh bán bầm bùi đồ lá cho một phây rạm cái đấy nít thì prạc chùm nành bỏ dương phliêm ba bốn mươi đô la trên phẩy pram đấy chẳng bằng bằng bốn ai vô là chẳng hay nắng cái hao thá prạc chùm nành chia cả lụ riêng nên lụ ở tại chuột ná đấy mình mến chia đầm nàng chạy chạy đấy ba ô tiêu ho thả lớn đấy crop nhảy màu à đấy bạc cài à crop nhảy màu đấy bạc cài mà sổ cổ phía bên đó cà phê nó có bạc cài đấy khi mà thật thì bài rồi sẽ lại chẳng ai mở xài video đấy crop chạy khảo đi đầm lấy sma chất rứa cả đầm nắng chạy chạy nó mà bỏ ốp mà phê bún chết đọc vào mùi mà phê bún là lá chết đọc vào mùi đó bê dân lụa ta ở tệ chuẩn cơm hôn cầm nót ở lụa mùi bỏ ốp xàm sập rạm đấy đối chứ này dân ai nâng từ tù bán
nấu Paul chấm nành nó cứ đập đồ lá cho bảy buồn nè chẳng đập đồ lá cho bảy buồn ấy cứ dừng chấm nành nè dừng chấm nành vậy đấy bà chẳng ní cứ hào thả prạ chấm nành bị cá lụ rìa nè chẳng bong bong buồn buồn à vừa lỡ dừng lụ ta ôi nè ná đây mình men chia đầm nàng chạy chạy để quạt có ròn chọn pra bàn sốc hợp hiệp bọc quạt ấy chẳng tư nè ai quạt bà xa cà phê rồi ngay là quạt nghĩa một bà xa cà phê ní quạt lọ nè bàn tay sầm rạp bong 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 khá để miền đôi thà chúng cáo quạt bà xa cà phê chứ đó có ai chốc chia đầm nàng chạy chạy cho mùi dương bàn ấy bà quạt chốc quạt tinh ta lại thảo vậy chẳng á nè bà chẳng nâu có nông chùm nãy đi quạt là phải dồn chun bong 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 bàn chia thà dương ai chân nâng nó cà lụ rìa nó có tam đầm lầy nây bởi lên phòng mùi mùi tăng ọ để có muốn cái bàn cầm nọt màu nè bà chẳng đi chìa prạ chùm nâng tì mùi bà prạ chùm nâng tì mùi hào thá prạ chùm nâng tì cà lụ rìa chỗ đó prạ chùm nâng bà phê tì pì prạ chùm nâng bà phê tì pì ní phê sao ông lấy bà biết thà referral commission referral commission bàn đọc hiểu rồi nè dương này nom to là nó không may dương thằng này nom to và này nom to lắm bạn đi thằng dương chui chia đầm nàng chân mũi này nè nè dương chọc mũi chia đầm nàng hở vậy đó đọt cầu máu dương miên mật hẹ dương miên bong ôn na để quạt chọc chia đầm nàng đài nên chẳng quạt chọc tinh cái chọc na mũi tới nè tia ho thả lớn nè cả nhà phà nè nè cả nhà phà nấy quạt cho nó cầm một phần bảo dưỡng tam là dạng này nó quạt chồ máu nè dân cư quạt cho cái chọc muối pi rồi hạ sập một tụ hạ thập bài dịch này này bài dịch ạ dân phê để quạt cho hơi nè dưỡng từ tụ bàn pi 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 ca này nó to lắm đọc hệ rồi chắc đọc hệ rồi dân bàn màn dân bàn mập hay pram đô la bà dân bàn mập hay pram đô la bì búa đọc hệ rồi này pi rồi hà sập bần tụ những bạn mà phê phạm hay mà phê phạm nó mến bần tụ thế đô la là bông nhé nâng nâng ơi bọn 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 bàn triệp chẳng là chẳng miền đây thà ca này nó toàn lý dân bán đọc hệ rồi chẳng không mà cái cho pi rồi hà sập bần tụ lý dân bán mà phê phạm đô la cơm hôn ọt bật sật tế này nó bỏ ma này nó tờ căn tệ chẳng căn tệ là ồ nhé để kê mà chọc chia đầm nang chạy chạy đâu có ông dưỡng và to mà đó bà admin bật tháo phần này phần đó thì hãy comment cầm nọt phế nữa comment cầm nọt chùm luôn mà đúng căn để chơi lớn căn để lò căn để chơi lớn căn để chơi chùm đẹp lớp tiền họ này cả nhà du nâng tiền ạ bà cả nhà du nâng màu này nó lục e nè nè lục e mà nè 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 chắc lục e nó có thò mà đá có chốn có thở cho chia đầm nang chạy trái có thở tinh cái chọc ban đây thằng quạt chôl chia đầm nang chạy chạy bán lúc tra thì quạt tình cái chọc là nước bạn chôl bàn nè và ọt tình thấy chôl bàn thì nè thì họ là lấy quạt tình cái chọc chùm nuốn pram rối nè bẩn tụ chẳng pram rối bẩn tụ nó cái chọc ấy cái chọc standard nè cái chọc tp cái chọc standard này pram rối bẩn tụ cái đấy bờ sân quạt tình chẳng thì họ nó quạt tình chẳng cứ dẫn bán nè chùm nánh đọc hệ rối cứ hà sập đô la vì bộ đọc hệ rối này pram rối mà chẳng hà sập đấy đấy họ cả nhà bi đi nếu cả nhà bi đi mà họ có tính tiết đó có tính tam giá ca để dường này nòm nó cứ má nó thì họ thà có tính mà quán pram rối bình tụ chẳng có tính cái chọc ấy cái chọc super nếu thì họ có tính cái chọc super nè mà quán pram rối super và mùi sụt và mùi set đó và mùi chút đó bà chẳng phê để quạt tinh châu chia đầm nang nó cầu dương tam thì dương này nòm nắng cứ dương bàn Paul chấm nánh mà rồi hạ sập đô la vì bố dương bàn đập hiện rồi này mà bọn pra mà rồi bình tụ chẳng cứ mà rồi hạ sập nó mình bình tụ đấy nó tới chia đô la ấy đăng thế đấy chấm nay cả nhà si bà cả nhà si đi dương những a b c đó quạt tinh nhạc thùng quạt tinh nhạc premium này nè premium cái đấy và quạt tinh nhập premium chẳng cứ bên đây tha pi pon pram rồi bình tú dân bán đọc hệ rồi chẳng cứ bán pi rồi hà nè cái đấy bán pi rồi hà sập đô la chẳng dân khởi những đi chia paul chấm nành đọc hệ rồi pi cá đấy này nom ở ký châu chia đầm nàng chẳng bong bốn cà phê đó nom ở châu chia đầm nàng tới chạy chạy tới lũ đô tới về chấm nành và hay cà phê nó một ngành về
sốc cổ phiếp tiết dương khuôn anh có phá này nó mẹ để tây ở phá vì bố cà phê đi cà phê sốc cổ phiếp mến cà phê phật tàu cao tự nôn ai em thấy cà phê đi cà phía nèm toàn cao hơn mình mến mến là cà phê ná và lớn tập hồn chả ơn to tiết xuất là chui sốc cổ phiếp ná chẳng bàn và lớn tập hồn ná dương mơ tam và lớn tập hồn đang tàu bọn tế bỏ bón việc đó là ổn chẳng mà chẳng này nó càng này chẳng càng lõi khó ấy và ta kia mình prao và lên tập hợp này sau có việc xây dựng cái nhằm cà phê nhằm tài tử của tài của chẳng anh đây và à black premier black tea nó chẳng anh nhé xong trong chiên cà phê phóng xạ là bò mơ bằng đằng bằng bằng bồn á và chẳng đi cứ chi Paul chẩm đánh tỷ pi nhé Paul chẩm đánh tỷ pi à lấy châu tập đó Paul chẩm đánh tỷ bảy à lấy mơ tỷ bảy này cái hai thằng group sale pairing prạ chẩm đánh bị ca chập cù hay prạ chẩm đánh bị ca chập cù ní tu tọt phần trăm tháng ngày bằng bằng bồn bồn á tu tọt phần trăm tháng ngày à prạ chẩm đánh lớn nó có phần trăm tháng ngày đôi khi nữa đây nè à prạ chẩm đánh mình á nè có phần trăm tháng ngày đôi khi nữa đây sẽ phần trăm tháng ngày tương ó nâng ba tu tọt rồi ngày đúng không ba à lấy dương mờ prạ chẩm đánh chập cù nè mày tiệt nè dương khơi thà dương này lời nè vài đấy bạn ơi ta chỉ nè tìm muối hay dương bàn này nó một é dương bàn này nó một bì thế đấy chẳng này nó e này nó bì mấy nhá bì để cái chỗ liên chầm đánh mà xa hay tam bất liên chầm đánh đọc hệ rồi pika quạt chọc cái chọc nào muối đó còn tay nó không chầm đánh thì bay đấy cái ao lui mà xa tiết tay cái ao cái hà thà rục biếp này cá chập cù tam là dạng của con chập cù chẳng chập cù chẳng mạch chập cù miền đây tha cái kịch chuyên sẽ đảm nè e nên đâu cần chuyên bị cả đàm chấn càng nam miền cái chọc mùi chuối rư cái chọc mùi đàm muối cái chọc mùi chuối cái chọc mùi đàm nên cái hào mặc cù à cái này mặc cù bề dịch của pi rồi hà sập bề dịch nó chấn không nó cái ao lôi thèm tiền cái hào lôi chọc cù nó cứ bầm mùi đồ lá chọc một phẩy bầm và bầm mùi đồ lá chọc một phẩy bầm cái đấy chấn nó mặc cù tay tam phất à lôi một phẩy trăm đô la mình này nó mà sai này nó mà đẹp bàn một phẩy trăm này nó mà đẹp tiết bàn một phẩy trăm tiết nó lưới vô mà xa hơi phần là lớn nó cái ao thêm mà chọn tiết cái hào thằng group sale pairing commission đó và mình đi thập trăm đánh chập cù chẳng mà cù đó cái ao học học sập cho lắm cái ao phần mũi đô la cho một phẩy trăm sale điện cái đấy đó là pê lục nè lục ế nè có thở ca chai chai thở ca bạc cao tay cù bạc quạt hay con có thể cao bằng cao pi chẳng đấy hay mình tập pi ấy chẳng tiết tay dương thì họ tập pi nè đấy đó và họ lục bí có chẳng đấy con thấu bằng cao đại cu chẳng tiết tay là con bằng cao pi nè anh chẳng dương cái lịch mơ của quan khẳng lừa nắm cứ miền này thá còn miền mà nuốt mây chốn còn chỉ tính này cái chọc nào với mình chỗ bàn anh chẳng dương khơi thằng cái chọc tôi cho mà nuốt mây chốn pi nè khẳng chuế pi nè khẳng đắm mình men dương này nom thế lục e hay lục bí chỉ nè này nom phần tách lưới kia nâu tạo dương chăng nè à chặt cú về lo chăng á về lo thằng thắc kế e nè này nom bí nè này nom phần tách dương bán chặt cú nó cứ đập bí chạy pram đô la tiền cái đấy mà cú của môi chạy một phẩy pram hay cho pi cú với một quân pi chăng đập bí chạy hạ sập cái đấy và dương bán màu nó cứ men dương này nom thì nè lục e lục b chỉ nè nòm chồ màu c d e f cái đấy c e d f cái đấy và nâng nâng khnông khnông chấm đôi chọn tỷ pì nâng dựng bán đập pì đô la trệt hạ sập tiền họ lấy dựng mơ tỏ tiền họ lục c có nay nòm tàu pì nè lục e có pì nè lục d có tàu pì f có tàu pì chẳng dân khơi nhà mày bọn bọn nặng dân khơi tha xâm rạp bọn bọn nặng bọn nặng khẳng lơ ní còn miền mà nụ buồn nặng chuế để chôn mọt thamay hãy buồn nặng đám để chôn mọt thamay anh chẳng về miền pì cù nó miền pì cù cái này miền buồn cù chứ lắm miền pì cù để buồn cù nó buồn chuế buồn đám để buồn cù ơi nó mà cù pì cù bày cù buồn cù bà chẳng buồn cù nó cứ kê nẹ này nó dương ở school mua dương ở trăm bạch tờ school mua ở trăm bạch tờ school nơi na nơi ở đây
internet nó quay tam đan ta không bộ phận dương thì admin ta chạm bài score test score bài score mũi đi nè phần tay lưới cái ao mà dương tiệt nè cái ao mà pay pram tiệt nè bộ buồn cú mà cú về bộ mũi đô la chơi pay phèm mấy chỗ buồn cú những con tam năng tử về một lần mà pay phèm cái đấy mà pay phèm đô la nó cứ tha cái ao mà dương nè đại dương khẳng lứa đi nè khẳng lứa đi nè bàn chập đầu môn kỳ nè chẳng hay đắng cái háo thác chập cụ nè à bỏ bỏ nó là o chẳng là o thoáng tha đó là bê cao y tao dương ọt miên này nó dương bàn ta chập cụ nè hãy chập cụ nó chả nó mến bằng đắng thế nè dương kết mới dù tao bay buôn phải em chả nằm cao y mong mình đăng chụp mình đưa bằng bàn bòn bằng bàn mơ nè nè đâu cao y dương hay kê tinh bằng ná dương bàn bằng đồng dương kê tinh dương bàn kê tinh dương bàn nè vừa lo chẳng hết á nè chẳng đi cứ chìa kê hào thập prạ chân đánh bì ca chạp cù nè chân bọn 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 ai dùa lắm á ờ à lời dân cử lệ mơ bì ca thua ca sân khai bà lấy đi bà cà rồng chuyến cà rồng sạch đàm nè bì rồi hà sập chuyến bì rồi hà sập đám bà mùi đồ lá chơi phê phê ảm bà miên pram rồi bình tụ chuyến pram rồi bình tụ sạch đám nè à nâng cứ đọc bì đồ lá chơi hà sập bà miên bì bòn pram rồi chuyến sạch đám học sắp đi đô la chạy hà sập. Bà miên pram pon chuyên pram pon sạch dương bán mở rối mà phê pram đô la. Họ bà miên bà mùi mơn chuyên bà mùi mơn sạch đám dương bán mà pon pram rồi đô la. Cái đấy. Hãy dương bán màu nâng á, à bình tụ tràn tràn bạch nâng á. Bì ca để chọc to to cái này. Hãy dương bán bán tổ này nó mà nước tràn chẳng tì. Nế, cứ miên đi thay dương này nó tập bì đi. Tại cô ca cái mệnh bật đi, cái mệnh bật thở để anh này nôm tụi đi. Chồng này nôm lưu bỏ mà nè, có bán đấy, bà nó đi vô đạm một cọng to thiệt. Cái đấy, vô đạm một cọng to to kìa, nâng chồng phải vô là chân. Bà chân ngay cọng tới lùi trả ơn, nâng lùi trả ơn. Ây đó lùi trả ơn chân, bọn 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 thở vô là, ai nâng mình xùm nua xua thật cho bà trả ơn chân à. Ta, ta cơm hôn mình lùi bì ná, bọn chân đánh cổ bà kìa. À lâu nè, nè, nâu bà tê ná có chân đánh đấy nè. Nè nè cầu cầu mới mà tham mà kháng đâu Indonesia mà kháng tiết nơi Lào đó mà kháng tiết nơi Thái đó mà kháng tiết nơi Việt Nam đó đấy ở trong mình đưa mình rob pon rob mơ nè nó cầu thấy bà rob pon rob mơ nè ao cục kia hay cho mình là mình nè ai nhỉ nè ao cục bậc kia nó nè na để mình pon chập cù nó ban được oh chẳng xua thà mà lùi cầm hôn ban Việt Nam cầm hôn kế ban riệp chấm và pon tục cắt cầm ao về overpay, cầm ao về bằng ao lùi lơ, bằng lùi lơ. Dương cái lấy mưa cái chọc nè, nè basic cái, bơ cái chọc basic mùi ngay cái bút bấm phát ao trầm tay mà rồi mà phải trăm đô la thì Obama tha, mà ngay dương basic nó dương ai trên đánh mán, ai trên đánh pi rồi, rồi trăm rồi, chẳng cái cắt ai tụt tầm mà rồi mà phải trăm này, nãy dương hiện đại vậy đó. Bà còn thấy bà dân hiện đây cả đói bà sân bàn lực hiện đây rồi ngay mà khai có vấn đề đấy nè bày mơn ơ chả làm bày mơn bày bón phùm bà lời hà đây ấy bày bón phùm bà lời hà dân thời bán nhưng mà mơn thế nế lớn lớn thôi có dân bàn cắt cháu cắt đó có dân bàn bày bón phùm bà lời hà còn thấy dân mình chăng thế ta càng nào phùm bón dân khơi thà vì trở nên lùi trả dân mình nấu bày dịch cái dân thử làm một standard. Cái đấy standard cứ dân ai mà ngáy bàn phía ở hà sập đô la. Đấy. Chẳng bởi dân hía đòi phải mỗi cái cắt cho nhá. Ở phía ở đi. Đấy phía ở hà sập thì. Ấy bởi phía ở hà sập. Mặc khái mà ngay phía ở hà mà ngay phía hà mà khái với một bọn phía mỗi vậy. Cái đấy mình tích cho nó lùi. Tại dân có cái lệnh mơ thiệt. Cái lệnh mơ thảo ở lâu bộ bọn nó lùi cho nó. Nó chùm nánh mình thầm phía ở hà đi. Chùm nánh nhảy lần lừa nó chẳng. Dương thử upgrade bỏ dưỡng nó ôi mô super ôi mô super hãy bà super dương ai chùm đánh phùm phân loại 20 đô la không một ngày hãy bà phùm phân loại 20 đô la không một ngày bà cun khái vì làng phì mơn phì bọn phè mồi kì nế họ bà xin là lùi dương và lơ tiết dương còn ôi khát phù cái cách cháu về sài chẳng dương thử upgrade màu premium bà đào ở đây kì nế hãy bà upgrade màu premium mà ngay mà bọn phè mồi mà ngay mà bọn phè mồi mà khái với bùn mơn phè bọn cái đấy họ bảo rằng lừa nó cái cắt chảnh cắt tới vừa nó cầm hôn cái tục đầm bay cầm ao về overpay gọi là overpay cầm hôn là lung
Ủa cơ muốn người ta chân đánh. Tại cái ai chân đánh mà dường. Tại ai ăn ai lời đi. Tại dường nè mà khâu nè để dường chân đánh buồn mơn pram tuần ấy. Cái cắt phẩm án cắt tới cũng khó. Nè mà khâu nè cho bà dường bây giờ khâu nó đã cục. Đại tớ thì họ dường cho bây giờ khâu nè mà khâu buồn mơn phém. Chẳng bây giờ khâu nó chiếng đắp mơn bà đấy. Nghe đấy. Chẳng dường cũng khó của cơ muốn người ta chân đánh đấy hay dường có thể chân đánh đấy. Nhưng chẳng hãy đi cứ chia cả môi là o nó sẽ mẹ bong bong bốn bốn rồi khi bạn có nâng bằng hai nơi trong cái đó nẹ để chấm nhanh lôi thông nè cái thư bây cho năm cả lòng mà hỡi chẳng dừng ở bàn thường kế dân khát về châu tật tê và bọn nghe sưu l bọn phát ở mên mên thần nâng tê bọn bọn đi tụ bây miên mặc kháng có phần tụ nó tục châu lăng đây ở mên tháo cắt châu cho châu ở mên này sưu l và bọn bọn đi mà hà sưu l và ta đã bọn sau khi nẹ thư bằng đánh thịp xa dù cho năm máu cứ thầm hà sưu l chẳng hãy bỏ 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 lấy lộ thử mách toàn bê và lia nó chỉ mùi khiếm bạc để chỉ đầm nàng đặc nò mà nè bà lấy chôn ta đo chôn ta đo tí buồn nè bà chấm đất tí buồn cứ hà thà revert point revert point ní chia bình tụ bình tập bình tụ nó đô vô lùi ta đại lệ chẳng dưỡng bỏ bài khám ấy thà prạc lực tật chật bà prạc lực tật chật nè revert point nhá nha và prạc lực thực chất nó như mấy anh nó cứ bong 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 vô chẳng giờ lâu dừng cái lệch mở chùm nuôn lụa crom chuyên đàm nè chùm nuôn lụa crom chuyên đàm ô tiêu hoa thả lớn đi crom chuyên miền mãn bì bọn pram rồi ấy crom sạm bì bọn pram rồi chẳng bà dương cụ bì bọn pram rồi chuyên bì bọn pram rồi đám cái ao bì bình tụ nó bì revert point nó bình tụ revert nó mà này thả đòi prạc rung quan ở vinh nè revert nó chẳng ai bình tụ bì cái đấy họ bờ sân dương sân xăm bàn pram pon bình tụ chuyên pram pon bình tụ đám đấy cái áo giả bình tụ lôi nó cứ buồn bình tụ tiệt pì thì vượt hoàn tiệt cái đấy họ bờ dương sân xăm bàn pì mơn pram pon chuyên pì mơn pram pon đám giờ bàn một phây bình tụ bờ dương sân xăm bàn pram mơn bình tụ chuyên pram mơn bình tụ đám giờ bàn là bình tụ reward point nó sai sắp bình tụ. Xem nó xua thay cho bình tụ nâng với cái bàn lùi là biệt mạch. Bình tụ nâng cứ dân bán ấy, mùi bình tụ xa mơ nâng mà phải phạm đồ lá. Cái đấy. Mùi bình tụ xa mơ phải phạm đồ lá. Dân trong đô vô chứ lùi của bạn. Đấy. Dân mơ mơ là ổ bình á. Dân tâm bích này, cổng chuyên, cổng xa nằm nó cái chạp cua ôi lùi mà xa hơi. Để khi ông thay ôi bình mùi đồ lá chết phải phạm và man mấy nhắn đó. Còn ta à phần tụ ta đáy lắng có kê bay chạy mà ôi phần tụ đi tiết này nè. Mà ôi phần tụ pi reward point, buôn reward point, mà pay reward point, sai sắp reward point nha. Cứ à nâng ngưng lưu cái ôi nâng mà xa tiết tay còn tha kê thua tao chìa phần tụ đầm bay ôi bốc sổ rộng khrup tớ. Nó dương vô lưu nâng, vô phần tụ tự đồ lưu lưu nâng ai tinh là bỏ rứa còn đô vô là bỏ ếp xinh của bạn. Đại khi mà nâng bạc tạm cái đầu. Kế nế. Chân dương mơ là ô phần á bong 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 bong. Bà là ổn á, dường miền là lùi ban 1% ngày hơi, dường miền là phần tụ sử dụng đồ lùi thiệt này, ảnh dụng đồ lùi xong khán là đúng á. Vừa mình nữ ban 1% ngày hình số chạy ổn. Đấy, đoàn đi ổn để tục, nó ban lùi đông mà đang tục, vậy đấy. Chẳng những đồ tử là lấy dường mơ đi. Còn tới, còn mình lạc khăn bỏ kê đấy á, bỏ mong bộ tử mơ. Cái chọc, bà, xe mẹ nẹ trần đánh phần tụ đó là revert point đó á. Cái job cứ mình đi tha bởi dương basic dương ở toàn ba này là ở toàn ba là revert point gì tại vì dương standard bởi dương chập đảm bản cái đấy và nên chập đảm bản chấn cứ đi ở chia sẻ standard ở toàn ba này cái quay nhà chia sẻ bởi dương khó và chấn basic dương bán ở dương ở bán đó về standard dương ở bản đấy đó tàu super bởi dương bản này super và super đấy dương chập đảm bản bản là phần tụ là ngay họ premium nó dân chấp đảm bàn phần tụ đằng này thế đấy super nó cứ một toàn phần tụ em toàn phần tụ quân phải phèm nó mùi phần tụ phải phèm quân toàn đấy thế về lần mán pi mơn phèm toàn lắm chứ và nó quân chẳng tới thế họ đó là pi pi toàn phần tụ lần phèm mơn bạc đấy nó phèm mơn đô la bạc đấy nó cuốn tam đằng đại chấn dân cái lệ mơ bình tụ nó cái áo chắp super chấn bên đây tha dân thơm mất ở cái chọp dân làng super bên đây tha tinh thay mọi khúc
không ai bị khát ấy bà ai tao premium tao món lỏ bà bị ai tao chỉ premium bà đâu tao bị xuôi nè vì ở qual vì hướng khát phần tụ nè bà chẳng đi cứ chỉ bọc quan bắt đầu prạ chấm đánh như là bọc cầm hôn vào thần nè dừng khởi tha đầm nang chạy chạy môn môn để quạt vừa nó quạt chấm đánh lôi chả nè bảo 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 nè chấm đánh lôi chả chẳng hay mình cua ở khát về tí tế cua tại lây lốc và nhắp đọc sai bằng toàn cùng nào dù bà à lớn bình tụ này ai đôi dù lôi cọ bán tôi còn bọc xe cọ bàn nè à lớn mơ nè cầm hôn kê bên cô ca kê đọc pram bình tụ ai đô bà nè bà dù lôi bàn bà giỏi chặt phèm bầm chân tế dân ai đô dù cầm bộ đại miền nằm lại đi kê nế hơi rưu có tu rồi sạp bà dù cầm bộ cọ bán dù tu rồi sạp cọ bàn chứ rồi mùi nè nè họ bà sân miền mà phê pram bình tụ về lôi về côn tấu về phù môi ở phê phèm đó là ai đô dù chùm mía mía rứ có chia để laptop để computer thế đấy họ hà sập bên tú về quân tướng một quan bây giờ hà chẳng ai đôi giờ chỉ mía rứ có chưa có bộ thế đấy và nâng cái ao đôi chẳng họ bà miền chết sập bên tú vô chỉ lối mà quan bây giờ hà bầm chân tế dưng vô chết ca thuê đồng nào đã cầm sàn nè thế đấy họ bà dưng miền bây giờ hà sập bên tú dân ban bảy quan bởi lại há hay bởi dân mình vô tế dân ai đồ vô trình làm cái đấy bà ở bờ miền bởi lại há sao mình tú dân ai đồ ban mà mơn bảy quan bởi lại há cái đấy ở dân ai đồ vô trình làm này dân mười tám đấy bà sân miền mà quan pram rồi mình tú bởi dân vô lối bảy mơn bởi quan về mỏi hãy bấm chắc đồ vô làm đồ vô làm nó ban đây thập làm nó tài lại phần nắng rồi khơi khoái dân thay em khru dương rồi nắng đó ai khung bật tụ nó còn hôn cái chạy nhau ấy ông bà mà thằng lan mui chẳng tới bà mà buồn mơn là dân miền bờ pon bay mơn bờ pon về mỏi chẳng qua bà mà đi thay mà như lan mà phải mà ở bà miền bay pon bật tụ việt bàn bờ mơn pram pon chẳng vô lan được xe bà miền bờ mui pon bật tụ việt bàn đập phèm mơn nữa ai đồ vô lan được xe cái đấy à sấy từ lửa ca trong bàn bà dương mà rồi bật tụ dân ai đồ vô lùi sọt bàn đấy mà quan bên tú đồ lùi sọt bàn pì mơn pram quan mà mơn bên tú đồ lùi sọt bàn mà phải pram mơn cái đấy và chẳng đi cứ chi lẽ khăn rồi bọc cầm hồn hay phe chờ đến đây nè chấm đánh những chấm đánh nhà bên tú nó khăng à chấm đánh chập cu rồi ngay nó có ban chấm đánh à bên tú đi có ban thiết bà bên tú đi có ban thiết chẳng cứ lo nó bảo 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 nó lo vô mình tên đó bảo mà đại miền bộ quan nam miền là o chẳng thế để trong sắc xa sau chiều của lò màu đó và chẳng ở lời điện mơ đi rồi bài ca nẹ chi chùm nè rồi bài ca nẹ chi chùm nè bác nhóm khơi lò dù mẹn tên là khi bạn xong bật chmua nè mình bạc bằng hàng chmua thế vấn đề rồi bài ca bộ sổ rộp rạp về bộ mùi thằng ấy khi chẳng đánh anh ấm phần này mùi thế đó khi chẳng đánh bay bóng bộ mùi rồi chất sạp đô la những bộ có khơi nè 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 lùi trăm ngày ạ group sale commission à anh ấm kịp phần này ta mùi đây là group sale commission này à phần này xin xin cái bật nè họ bố rồi dạ phê đọc mùi thế này bàn bay quán pram rối xam sập một bớt chạy hà sập đà la tiền kế đấy bố mất khởi nhé nó khoảng đấy cái đá đấy mà rồi phải pram buồn rồi phải pram pi rồi xài pram rồi ấy hồ hai bớt á và bố tớ cứ bay quán pram rối xam sập một bớt chạy hà sập họ anh ấy cứ rồi dạ phê đọc thế này tiền đọc thế này bàn pi quán chiêng tiền pi quán mà rối xài sập bảy chạy hà sập kế đấy bốc sở rốt chùm nuôn tay mà phê bầm bật ngay tê chùm đánh rồi hốt đo bầm buôn bón bầy rồi hạ sập rạm đô la à nâng tay mà phê bầm bật ngay bóng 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 cua kết mớ ta mà phê bầm bật ngay tê kì bàn hết bàn nâng cứ prạ chùm nâng nâng bà chạy tha prạ chùm nâng nâng bàn tay bị chạc cu đấy nâng áp xây xây kì ọt mên bằng hai dương tê à bình tụ ấy kì ọt mên bằng hai dương tê kì đấy hết bàn tay bị mùi lấy cô tê mùi account tê nè ai cho bà sân là bay account tử nè đăng phần màn tử hay mình nè tạm đăng nè khá mình cho bay account này nè nè khá cho phần mua account nè khá cho chu kiêm đọc account của mình đấy nè chẳng lùi sân xong bà chu lắm mà khai mình tích đi nè bà đi cứ chi cầm vị thi mùi lọ bằng phát bằng bằng phần ổn nè bà xạ là bọn mơ tư mình khâu tiếp của nhóm nè thừa nâng kỳ hào tăng phí bay năm môn kiểu mặt miệng bàn thừa đi chẳng đai vô mình tên
lần này cứ thật chập đám nó cũng ôi khó khăn về vì lý to tiết nó bầm chân tế dương tì bầm phót bây chân nằm cả rõi ọt miền ấy ta đại nè bà nó rốt tàu rốt mau tà nè tà nâu ấy nó cứ thật tế ọt miền bàn phó lấy đấy à lần này cái co sang của phúc bà chùm nô rõ ngay mong á nó cứ bà chùm nô cái co sang hơi chân bà chùm nô hô chô kê rõ ngay đó mong bà dương cua tại vì cha nà cả lấy nâng nè bà chỉ vứt bộ pinh tà đòi ọc cả cha nà còn tép nè mưa mình khơi hãy được chúng ta hỏi kỳ tay tại khó khăn ở các tiếng ở đâu ba mà đôi dưỡng tam bất đấu chuộc ở các chả ơn và là dưỡng ban tại chuộc nè và là này dưỡng về ở mút dưỡng dưỡng khó chạy sợ đáy dưỡng đắng ấy kỳ đấy kỳ bây chân nằm môn kỳ này nóm dưỡng ở thuở dưỡng ở ban sắc xa dưỡng ở ban riêng sốt ở dưỡng đó dưỡng sắc xa riêng sốt khơi chạy sợ đáy bằng dưỡng nhạc ở bóng thả ô ប្រព័ន្ធនេះវាស្រួលប៉ុណ្ណាផលិតផលវាស្រួលលក់ប៉ុណ្ណាគេណាកាហ្វេអ្នកណាក៏ប្រើដែរបងប្អូនហើយមិនមានកាហ្វេណាប៉ុន្តែកាហ្វេរបស់វានេះឆ្ងាញ់ណាស់ខ្ញុំបានធ្វើខ្សែវីដេអូអាចជួយមើលទៅណាបានបង្ហោះទៅរួចហើយសម្រាប់បងប្អូនដែលជាក្រុមបណ្ដាញរបស់យើងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណណាចំពោះខ្សែវីដេអូមួយនេះឲ្យ សហការអីហ្នឹងគឺថាតាក់ទងមកលេខទូរស័ព្ទរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងហ្នឹងមានស្រាប់អីអូអត់ដោយអត់មានដាក់លេខទូរស័ព្ទអាចជាស្រ័យខ្ញុំថែមលេខទូរស័ព្ទហ្នឹងតិចខែលូត្រូវការទំនាក់ទំនងអីណាពួកខ្ញុំកាត់ចេញមិញហ្នឹងណាបាទលេខខ្ញុំថែមលេខទូរស័ព្ទនៅក្រោយនេះហ្នឹងលេខខ្ញុំផ្ទាល់ចង់សួរនាំបន្ថែមឬក៏យ៉ាងណាក៏អាចទំនាក់ទំនងមកបាទ thế sai 9964306612ទៅ9965វិញបាទ9964306612ណាអមកខ្សែទៀត036 9964306ណាបាទនឹងបងបងប្អូនអាចនឹងតំណែងតំណងមក nè chỉ mùi đang rồi có trong xã ca ấy dạng na đây bà bàn xe hơi đâu tất cả mùi để bong bong ổn thấy là khi trong xã ca chỉ mùi lục khu mớ ok ai tầm nẹ tầm đông tam lên đúng không ọt phanh hà đi bà chân xong ọc khuôn xong chùm rượp lía xe mẹp ca bình dôl nâu bà bòn mùi đi bà hãy khâu cho con tầm nà mình dôl tầm nà xong xua bà thay mà xong xua bà thay mà bà chân xong ọc khuôn xong chùm rượp lía chụp khá nê nâu bà thiên bà bà xe mẹp xe tiết bà